Kasuutta. Imermik-una imilaarniarlunga. Unnumma aallakaatitsilaarniarlunga. Aataali. Neriuppunga nipaa ajunngitsoq. Taamaasillunga aamma immiussaappat malinnaasoqarsinnaaniassammat aamma tamassi tikilluaritsi unnummut aluliusertilaarlugu. Unnummut livelaarniarpunga. Tassanilu TikTokki aallakaatitsivigaara. Ullumikkullu TikTokki marloqiusamik formati atorakku. Taamaammat nammineq aalajangissavarsi qummut sanimulluunniit mobili atorniarnerissi. Taava Facebookikkut, uanga Facebookinni mobili qummut paaralugu. Naleqqap Facebookiani assiliaq anginerusoq sanimut saatillugu pisinnaavarsi. Imaluunniit YouTubekkut malinnaasinnaavusi, YouTubekkullu arlaat nammineq toqqarsinnaallugu. Taava TikTokikkut allattut, kommentarertut, ajoraluartumik takutissinnaanngilakkit tamanut, dobbelt formatimi ingerlagaangat chatboxi ilaatikkumani ajoramiuk qarasaasiamiit. Kisianni uanga Facebookinni malinnaasut, Naleqqap Facebookiani malinnaasut, aammalu YouTubekkut malinnaasut, taakku kommentarersinnaapput, tassanilu aamma takusinnaallugit taakku pingasut kommentarii. Skærmini ingerlaarujuussapput, Aluunnguakkut, qujanartoq Juunarsi allattoq, nipaa ajunngitsoq. Taavalu malugisassavarsi kinguaattooqqalaartarpoq allakkaangassi taavalu takunissaa nuinissaa. TikTokki kommentaarinik nuisoqarneq ajorpoq, ajoraluartumik, kisianni soorlu taanna taanna allaanerussutaa tassani, formati marluk atoraangamik qarasaasiamik chatboxeqartitsiumannginnamik. Tamannguassialu kisianni TikTokkimi arlaannik apeqquteqartoqarpat soorunami atuarniarsarissavara aamma malinnaaffiginiarsaralugu taavalu aamma nipituumik atuffallusi tamassi. Kasuutta. Pilutaq aana allappoq immaqa Hans Peter Kleemann qinngasaalaarlugu. Aasaalak Chelsea-qarfimmiit Nuummiit. Ila Hans Peter Kleemann. Qas qas. Hans Peter malinnaanerput taakkerniaruk paasiniassavarput. Taava unnummut liverusaalaarninni iluartua tassaavoq soorunami malinnaasinnaavunga kikkut aamma isiginnaanersoq kisianni soorlu siusinnerusukkut taanikuugiga. Soorunami avammut taakkartorneq ajorpakka kikkut malinnaanersut nuannariinnarpara aamma ilai aamma malinnaarusulaartarmata. Tamannguassi tikilluaritsi. Qilaliivippunga aasiit. Silaa neriuppunga ajorinngikkissi. Kisianni soorlu oqartunga TikTokki formati marluk, YouTubei formati marluk, Facebookilu formati marluk kisianni uanga Facebookinni qummut saatillugu, taavalu Naleqqap Facebookiani sanimut saatillugu taava assiat tamaat takusinnaassavarsi. Peter Petersen, Aluatiik Sisimiut torrak tamassi tikilluaritsi. Suminngaanniit malinnaavassi aamma taava takusinnaaniassavara illoqarfiit sorliit malinnaanersut. Unnummut tamalaarusuppunga, tassa imatut paasillugu immaqa Inatsisartut ataatsimiinnera naammassereeraluartoq qanoq susoqarpa ilaalu ilanngullugit apeqquterpaalussuit takkuttaramik. Akisinnaagukku akiniarsarissavakka, apereqqissinnaavusi unnummut, kingullermik qasulaarami eqqaamagunarparsi malinnaagassi tassani naak sinikkama peqqaannagu taassuma kinguninngua. Oqaatsuniit aamma malinnaavusi TikTokikkut allappoq Piili. Kasuutta. Narsamiit Karen Louise malinnaavoq TikTokikkut. Jørgen Lange Qeqertaminngaanniit, Uummannamiit Thomas Jakobsen. Justine Inuusuttoq Nuummiit. Greta aamma Maniitsumiit, Jette Sisimiuniit. Ammassivimmiit malinnaavunga. Kina avannarpasinnerpaajuva malinnaasuniit? Poul Erik Nuummiit, Roskilde Uncensored TikTokikkut. Upernavik Kujalleq Lars Pihl malinnaavoq. Immaqa soorlu makkua auktionertut tusarnaarlugit. Una malinnaavoq, una malinnaavoq. Hans Otto Kreutzmann Qaqortoq. Siullermik aatsaannguaq takuara Suulut allattoq, tassa Suulut Søren Olsen Petersen Ilulissaniit, tassani oqapallassaagami pilluaritsi immikkoortortaqarfik ataatsimeersuarnerani siulersuisuuninngorsimasut. Immaqa taanna kaammattuutigilaarlugu aamma malinnaavigalugit tassani Facebookimi qularnanngitsumik aamma pisoqartitsinissamik pilersaarusiorumaarput. Massakkut novembari naalerpoq. Naatsorsuutigigaluarakku uanga novembari naatinnerup aamma uanga angalanissara angumerilaarsinnaassallugu kisianni akunnattuungalaartorujuuvunga imaassinnaavoq aatsaat januaarimi uanga angummassinnaasunga. Immikkoortortaqarfiit allat aamma nalunngilara ataatsimeersuarnissamut pilersaaruteqartut. Ullumikkut nalliuttoqarpoq TikTokikkut. Qanoruna Mølgaard. Ja, ja. Kisianni nuannersoq tassa aappaagu ataatsimeersuartitseqqittussaavugut. Tassanilu avaqqunneqarsinnaanngilaq sumiinnissarput aamma inissippat. Tassa immikkoortortaqarfinni aamma peqataatitsisoqartussaagami. Sivertsi Sisimiut, aatsaannaq kina Københavnimit Aasvinni, taava aatsaannaq ailannguppara una Upernavikkut Jallammeersoq aamma malinnaasoq. Paul Poulsen Henry, aap, Nuussuarmiit Sisimiunit aamma imi, Thorning Thorleifsen. Sisimiut, Sivert, Sivert. Arlalippassuit ujartugaat tassaavoq immaqa ataqatigiissaarnissamut qilanaaralugu soorlu Avannaata Kommunimi ilaasortat nalunngilara taakku peqataasut ataatsimeersuarneranni ila peqataasoqarpoq. Aamma neriuppunga soorunami Sisimiuni ataatsimeersuartitsilerpata aammalu Maniitsumi kommunimi ilaasortat tassani aamma ilaajumaartut. Tassami ataqatigiissarlugit iluartaqaaq. Immaqa amerlanerit immaqa politikki. Hej Anne Brandt. TikTokikkut Laila Frederikshavnimi malinnaavoq. Hej Lasse Nyman. Qangamita. Imaat amerlanerit qinersereernerup kingorna politikerit taamaallaat tusagassiorfittut tusaasalernera iluaagilaartaramikku aamma paasilluarsinnaavara. Sisimiuni Riku, Kristinalu, Hans Otto Møller, Skagenimit, Aleenuk, Freddy, YouTubekkut taanna kommentarit takkuppoq. Efraimsen Nathansen allappoq: Qeqqata Kommunia aqaguagu qanoq pisoqarnissaa ilimagaajuk. Tassa immaqa eqqoriaanaveersaalaassaanga kisianni uanga innersuussinnaasara tassa immaqa kommuni qanoq pissanerannik eqqartuisartunut naatsunnguamik taanna akuuffigilaarsinnaavara. Tassa siusinnerusukkut kommunit 18-iunikuupput aamma 19-it, annerpaamik aamma 19-it, immaqa qinersiviinuk 19-it. Nå, eqqaamanngilara massakkut 18-it eqqaamavakka. Taamani 18-iugallarmata oqarfigineqarneq ajorput, tapiiffigineqarnavianngilasi, qitiusumik oorinik pissanngilasi, imaluunniit arlaatigut utoqqartasi naleqanngillat, akisuallaarpusi, ilaalu ilanngullugit. Kommunerujussualiortoqarneranut tassaaniaraluarsimasoq sipaarniuteqarniarlutik takorluugaqarneq. Taannalu iluatsinnikuunngivissortut taanna massakkut nalunngilarput. Tassa imaappoq kommuneeqqanut aveqqikkaluaraanni isumaqarpoq qangatut aamma tapiissutinik ingerlallutik pisinnaanissaat naatsorsuutigineqassaaq, tassami imminerneqarneq ajorput kommunit. Taamaakkaluarpat Nuuk kisiat immaqa nunatsinni kommuniussagaluarpoq Nuuk sermersuujunngitsoq. Taamaammat uanga ernumassutissanik arlalinnik takusinnaagaluarlunga, nutartertariaqarneranit nalunngikkaluarlugu ingerlariuserput. Kisianni massakkutut ingerlatsineq iluarivallaanngilara uanga kommunerujussuarni. Pilutaq Lennart allappoq: Nunatsinni aalisartut naalakkersuisunit suliakkerneqaqallattaapput inuuniutigalugu aalisartuuginnassagunik. Kisianni sooruna suliakkiussat oqaatsitsinnut nutserneqaqqaarneq ajortut. Tassa qallunaanngorsaaneq aallartitaat naalakkersuisooqatigiittanimili uanga qinigaagama maluginiagara, tassa qallunaanngorsaaneq qallunaatut ingerlatserusunnersuaq ilaarlugu pinikuugatta. Taamaammat massakkut aalisartut qitiunngillat ingerlatseriaatsinut, kisianni allaffissorneq qitiuvoq. Imaanngilaq pitsaanerusumik iliuuseqartoqarsinnaanngitsoq piumasaqalaarlutalu aalisartunik aamma, kisianni aalisartut pikkoriffigisaat tassaavoq aalisarneq. Ilarpassuit aamma allaffissullaqqissinnaapput. Kisianni allaffissullaqqinnerup aquttariaqanngikkaluarpaa aalisartuusinnaanissaat. Taamaammat siunnersuutissaqaqqippunga aamma uanga Inatsisartut ataatsimiinnissaannut qanoq saqqummiutissanerlugu taanna takulaarlugu, Tassanngaanniittussaavoq. Kisianni uagut oqaatiginikuusarput tassaavoq ILO 169 malillugu nunap inoqqaavitta pisinnaatitaaffeqarneq, killilersuutinut ilaaqqusaanngitsut, nunap inoqqaavitta tassa kalaallit aalisartuusinnaanerannut. Pinngitsaalisinnaanngilagut, oqarfigalugit, IOK-miissaatigut imaluunniit paggatassiissutini arlaalluunniit akornanni inisseqqusaanak, nikeqqusaanak utimut siumut utimullu. Taamaammat IOK-lersornersuaq iluaqutigivallaarpallaanngillaat, palaat amerlanerit. TikTokimi arlaat apeqquteqarpa naamik suli annerusumik immaqa takusinnaanngisannik. Taava immaqa una nuisilaarlugu live aana nuisippara. Angininngulaarlerigaana imaattua. Chatboxia uani kisianni nuisissinnaannginnakku aallakaatinnatut. Taava, allaffigitippunga. Så, man kan desværre ikke kommentere på min TikTok live, kan jeg godt se. Naamik, naluara, jo, TikTokimi kommentarersinnaavusi, I kan spørge lige så tosset I vil på TikTok. Jeg kan bare ikke vise den på skærmen, men jeg kan læse den højt. Taamaammat allakkussi atuffakkumaarpassi. Ajoraluartumik TikTokimi marlunnik qanoq formatinik ingerlatitsineq taanna aporfigamiuk taanna. Uvi allappoq, Kommune Kujalleq assorujussuaq aningaasanik amigartoorujussuarnera innuttaasunut tuppoq. Paasilluarsinnaavakka aamma tassa taanna naalliunnartuat aqutsinerlunnerup qinigaaffiup kingulliani tassa ingerlaqqippoq soorunami. Pisariaqartitaallu tassaagaluarpoq inatsisit nutarternissaat qulakkeerniarlugu, nunatsinnut tulluartunik piumasaqaateqalissasugut ullumikkut oorisiutaat ilaat tassaagamik meeqqat inissittarneranut tunngasut. Suli tusagaqanngilagut Naalakkersuisut nikeriarnissaannut taakkuninnga ajoraluartumik. Kommunerujussuillu aamma pilersinneqarnerani qitiusumut aningaasat tuttarnissaat inissisimagaluarpat iluarnerusimassagaluarpoq imatut paasillugu taava qulakkeersinnaagaluarparput nunatsinni agguaassisarneq aningaasanik sumiiffinnut iluaqutissanik taanna torrannerusumik inississinnaanera. Aningaasanik pinnguartarnerit taamatut taalluaannarukku, qinikkat taanna ilaatigut kinguneqartarami akissaqartinngisaminnik iliuuseqarnerit ajoraluartumik. Taava iluareqqusaallaqqikkaanni immaqa allanut taava aatsaat tassani anguseqalaartarsinnaallutik ajoraluartumik. Aluu Johansen aamma. Sisi Nuno Olsvig allappoq: Psykoterapeut pillugu eqqartuisoqartarpa? Suliffissaqarnissaat pillugit. Ja, taava eqqartugaqalaarnikuuvugut kisianni annerusumiunngitsoq. Taava immaqa pingaartuutut aamma taasariaqarami soorunami Inatsisartuni ataatsimiikkaangatta, nalunnginnassavarsi uunga qiviaraangama TikTokimut kommentarini malinnaasunga. Uunga qiviaraangama tassa Facebook, YouTube kommentarii. Sissuigassartaa tassa uagut soorunami Inatsisartuni inatsisiliortartuusussaagaluaratta sagsbehandleriunnginnatta Naalakkersuisut ulluinnarni aqutsinertaa ingerlakkamikku. Kisianni soorunami eqqartortarpugut tunngaviatigut qanoq aaqqiivigineqarsinnaanersoq nunatsinni. Aluukkut, aluukkut, aluukkut Louis aamma malinnaavoq. Nukannguaq Christiansen allappoq, Johan Bo, inuit ataasiakkaat immaqa pillugu imaattussanngilaat kisianni Johan Boasen isummersortarnera Naleqqamut qanittoq maanna oqallisaangaatsiarpoq. Ajortorsuartut saqqummiunniarneqarpoq. Taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa inuit kiffaanngissuseqarput qanoq sorusunnerlutik nammineq aalajangissavaat. Kisianni ersarissorujorujussuarmik aamma taassavara Naleqqamiit USA-lerisuunngilagut, Danmarkilerisuunngilagut, EU-lerisuunngilagut, nunarsuarmioqatigut suleqatigerusukkatsigit kalaalilerisuuvugut. Tassa imaanngitsoq qallunaaluartugut. Tassa taanna taamatut inissinniarneqartarami namminiilivikkusunngitsunik sualummik. Tassa kalaallit salliutillugit sulerusuttugut. Imatut USA-mi ilaarlugunngitsoq, America First-iunngitsoq. Naamik, uagut pisinnaatitaaffeqaratta massakkumullu atorneqarumanngitsut, imaluunniit atuutsikkumaneqarumanngitsut. Taakkulu pisinnaatitaaffiit isumaqarput, assersuutigalugu namminiilivinnissamut periarfissamik tunineqarnikuuvugut, tassanilu ersarissumik taaneqarnikuuvoq, Aningaasaqarniarneq, ilinniartitaaneq, inulerineq, politikkikkullu piareersimannginneq, kinguarsaatitut atoqqusaanngitsut namminiilivikkusukkaanni. Tassa imatut paasillugu. Namminiilivikkusukkutta oqassaagut namminiilivikkusuppugut. Taava partiit sinneri imatut nipeqartinniartarpaat, taavami ukua ilinniartitaaneq qanoq pissavarput. Taavami aningaasaqarneq ima qanoq pissavarput. Taakku kingorna paasineqartarput, nunarsuarmioqatitta aamma ikiorluta pisussaagamitigut, pisinnaatitaaffigut atorniarutsigit. Imminiiginnarneq ajorpaat nunat namminiilivikkusuttut. Taamaammat pingaaruteqalaartorujorujorujuuvoq ersarissumik taassallugu, allaanerussuterput immaqa uaniippoq alutorsannginnatta nunanut allanut politikkertartunut, kisianni kalaallinut sapiissuseqartunut alutorsartartorujorujuuvugut. Tassami qiviagassaaq una aali taama akisutigisorsuaq nunatsinni tamatta inuuvugut. Immaqa arlallit. Soorunami aamma nunanut allanut nuuttoqarsinnaavoq. Kommentarit qivialaarlugit TikTokimi soqarpaat. Annerusumik soorlu soqarpasinngitsoq. Kisianni kommentarit nuisinnaapput, kisianni skærmit nuisissinnaanngiinnarpakka allat takusinnaasaannik. Aliaaffariallappoq qinersinermi qineqqusaarutit eqquutikkumallugit atsiornernik katersinissamik piffissaq apeqqutaaginnalerpoq qinersineq. Paragraf 21 mumisitsineq. Tassa, ja, uanga paasilluarsinnaavara massakkut sualummik qinersinerup kingorna neriorsorumaarnikuullugu allannguisoqassasoq pakatserrattunik mumisitsisoqarusunnera paasilluarsinnaavara. Uagullu pikkunaattortarput tassaavoq nikinnginnatta taakkuuvugut aasiit imatut paasillugu, qimarratiginngillugu anguniakkagut suli taakkuupput. Pikkunaakkaluassusii tallimamininnguit. Kalaallit salliutillugit oqaatsigut piorsarsimassuserput atorlugu sineriapput tamaat peqataatillugu ineriartornermut uagutsinnut aallaavigaluta naalagaaffinngornissaq anguniarparput. Tigussaasut tallimat ajornanngippaluttorujuuvoq kisianni qiviaraanni qanoq massakkut naalakkersuisooqatigiit namminiilivikkusunniartuusaarlutillu akerlianillu Danmarkimut pituttorusullutik imaannalaarami eqqumiik, soorlu nassuerutigiinnarsinnaanngikkaanni namminiilivikkusunnatik. Uanga eqqarsariartaasinni. Aluu, Verner Mikiassen, ajugatsigaak. Taava Jonarsi allappoq TikTokikkut: Namminiilivinnissamut anguniakkassinnut sumut killippisi? Uunga killippugut. Uanga ilaaleqqaarama sisamanik qinigaatitaqarluta ataaseq pissikkami Siumumut. Danmarkimut pituttoqataapallapput taanna pissittoq. Mittarfissuarnut tunngatillugu. Kingorna qinerseqqikkatta sisamanngorpugut massakkullu 1 time kingorna massakkut 5 time qinersigatta arfineq-pingasunngorpugut. Anguniakkagut aali taamani assorujorujussuaq atoraat Naleqqakkunngooq USA-leripput, Naleqqakkunngooq nunarput USA-mut tunerusuppaat, Naleqqakkunngooq sunamaama aamma atoraat qallunaaluarput ilaalu ilanngullugit. Amerlanerit qujanartumik taanna upperinnginnamikku, aamma nalunnginnamikku ilumuunngitsoq. Taamaammat marloriaatinngorpugut, aamma soorunami ataaseq sualummik qinigaangaatsiartoq iluaqutigingaatsiarparput nuannarineqarnera Aki-Matilda Høegh-Dam. Soorunami tassani siuariangaatsiarpugut, taamaammat amerlatsikkiartorput Naleqqami siuttuutitserusuttut. Taamaammat qanilliartorparput. Partiit allat tunuliaqutaarusussagunarput massakkut aamma piareersimavugut massakkut suleqatigiinnissamut tassunga. Kisianni ajoraluartumik massakkut killiffigivarput. Naalakkersuisooqatigiit atsioqatigiipput. Qanormaat nipeqartikkaat namminiussuseqarnerulaaginnarusupput danskinut nunarput pigitillugu øget selvstyre, selvstændighed, qanoq taama øget, qanormaa allaqqatikkaat. Nå, kisianni taava namminersornermut inatsinngooq nutarsalaaginnarniarpaat, ilalaaginnarniarpaat. Tassa atsioqatigiissutigisaat. Partiillu taava namminiilivinniartuusaarlutik. Taamaammat anguniagarput malunnarpoq, qanilliartoraluarparput, kisianni arlallit soorlu Demokraatinit qinersinikut namminiilivikkusullutik. Ullut arlaanni oqariartuutigivaat massakkut killormut kinguporsortorujorujuullutik Demokraatit ingerlarsorlutik partiit sisamat taakku suleqatigiillutik. Tasutta. Allan TikTokimi tigoqqaapallalaarpunga. Eqqaamassavarsi kommentarit takugussiuk kinguninngua aatsaat takusarpakka takkunneranni. Ingerlaannavik takunaviarakkit. Aluunnguaq, Ivinnguaq, Aluunnguaq. Sisimiunit. TikTokimi tullia allattoq. Aana kammapput. Qinigassanngitsuugaq salloqittaatinik sooratta utoqqatserpugut. Ajunngivippoq tassa. Naamik tassa taamaattarami qineqqusaarlutik ilai pikkorippata, tusarneqqusaarpata, ajoraluartumik tassunga killittoqartarpoq. Taanna sungiusimavara uanga kisianni ajornerpaaq immaqa uaniigunarpoq. Ulluinnarsiutinut. Tassa namminiilivinnissaq kisianni salloqittaatiginngilaat. Kisianni ulluinnarsiutit aamma. Ulluinnarsiutit soorlu pinngitsaaliissummik toqqaannarsiutinik katersisussaatitaaneq itigartippaat. Kinguartilaaginnarpaat bankimi skattekortikkut tigoraanissaq januaarimiit unikaallatsillugu taanna. Kisianni suli akiitsuussapput akilersuinngikkuit pisussaallutillu aamma sulisitsisut taava ikkussisussaallutik. Tassa imaappoq aallerfissaq skattikkut taanna kisiat allanngortikkallassavaat ajoraluartumik. Tullia namminiilivikkutta nakkaqqaariarluta qaqikuttoortussaavugut taama Kalaallit Nunaat peqartigisut. Nakkaqqaarnavianngilagulluunniit tassa taanna nuannersua. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutiginikuusara, qanoq inississinnaanerannik ullumikkut kaaviiaartitagut, 12,6 milliardiupput 2026-mut. Uagut aningaasanik sipaarluta imatut paasillugu pisariaqanngitsorpassuit ilanngussorutsigit, piiarutsigit utoqqatserpunga. 8,3 milliardit taamaallaat atorlugit, naalagaaffittut ingerlasinnaavugut. Ja, kommunini aaqqissuusseqqittariaqassaagut taava. Asuli pinnguarsinnaanngilagut taava. Kisianni tassa taamaasisinnaavugut isertitagut allanngornagit. Tassa imatut paasillugu. Allanik isertitsisinnaagutta aningaasanik pitsaanerussaaq. Kisianni 8,3 milliardimik appaaneq tassa 4 milliard bloktilskud anigorlugit isumaqanngilaq ilinniartitaaneq peqqinnissaqarfik tamakkua peerneqassasut naamerluinnaq. Akiliisalissaagut naamerluinnaq. Taamaammat aningaasartuutinut tassunga ilaareerput. Kalaallit Nunaat namminiilerutta, annaasaqassanngilaq, danskit kisimik annaasaqassapput aamma tassa allattoq. Allaanerusumik aperivunga, meeqqat qanoq ikiorniarsariniarpisigit misigisimasallit sakkortuumik. Tassa massakkut naalakkersuisuniipput taanna, uagut Inatsisartutut susinnaavallaanngilagut ulluinnarni. Ulluinnarni aqutsineq naalakkersuisuniikkami. Kommunillu aamma soorunami. Kisianni inatsisitigut qanorlu naalakkersuisut iliuuseqarnissaannik tikkuussineq taanna suleqataaffigissavarput. Kisianni tunngaviatigut aatsaat Inatsisartutut siunnersuuteqarnikkut taanna nalinginnaasumik qaqissinnaavoq. Tulleriiaatilaarpoq taakku. Hej, Michael. Aqutsisummi taakkuujuartillugit namminersulernavianngilagut nunarput ilumuuvipputit. TikTokki qujanarujussuaq, Facebookikkunni uteqqilaassaanga, kommentarit amerlatsippallaannginneranni. Takilaartoq una, takulaarlugu. Jo, tulleriiaarniarsariga skærmi tamakkingajappaa uani Facebookimi apeqqut. Sooruna sulisartoq aalisartorlu taama assigisinneqartigisut. Assersuutigalugu sulisartoq suliffissarsiguni tassa akiligassaqanngilaq ukiut tamaasa suliinnarnissaminut. Kisianni aalisartoq suliffimmini aalisarluni, ukiut tamaasa akiliisariaqartoq. Taavalu sooruna Inatsisartoq 30 sinnerlugit ukioqaruni suli qineqqusaarsinnaasoq kisianni aalisartoq 30-leereersimaguni imaluunniit aalisalerusuttoq qinnuteqaraluarluni akuersissummik pinissaat taama ajornartigisoq nungusarneqarpat. Qujanarujorujussuaq apeqqummut Kunuk. Aap, aalisartukillisaaneq ingerlappaat naalakkersuisooqatigiit siuliiniilli. Tassa 2018-imili, Siumukkut siunnerfigisaat qinigaaffimmik kingullermik iluatsitaat suli allanngorniarnagu aamma aalisartukillisaallutik maanna naalakkersuisooqatigiillutik ingerlapput. Ajoraluartumik. Oqarpunga ajoraluartumik, tassami isumalioramik aalisartunik ikilisaagunik ajornarnerulersikkunikku taava sanasunngussassasut, immaqa neriuttut, immaqa takornarialerisut. Taavalu aalisakkat imartatsinnik amerlatsissapput, taakkulu aamma tassaniiginnassallutik. Oori tassani qitiutippaat kalaaliunngitsoq. Ajoraluartumik. Taamaammat aap inatsisitigut oqanngikkaluarlutik, aalisartukillisaallutik, soorlu aamma inuerusaaneraanngittarput sineriammut, aaqqikkusunnagillu atugassarititaat sineriammi. Tassa taanna taamaammat oqaatigisarpara inuerusaasoqarpoq, iliuusaat qiviartaratsigit, politikkiat qiviartaratsigit, qanoq oqarneraanngitsut, oqarneq ajorput aalisartukillisaaniarlutik, oqarneq ajorput sineriammi inuerusaaniarlutik, kisianni politikkiat taamatut iliorpoq. Taava Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann ammallappoq. Aluu Pele, uanga Nuummiit apeqqutiga kingullermik tikinngitsoorakku. Kalaallit Nunaanni akilersuisitsinermik takutitsillarmata, akerliussutsimik takutitsillarmata USA-mut ullutsinnilu qallunaat qanoq kikkullu suleqatigerusuttupilussuunerat immikkuullarimmat illit qanoq isumaqarpit? Tassa kingullermik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Uangalu tassani ajuusaarutiginerpaasara tassaagami politikerit peqataagamik. Politikerit kamassaareqataagamik. Imaasioratik uagut innuttaasut tusaasussaavagut sunaana kamassutigigissi, taava uagut iliuuseqartussaavugut. Kisianni kamassaareqataagutta, siuttuugutta soorlu massakkut naalakkersuisooqatigiittut aamma peqataasut kamassaareqataallutik USA-mut. Taava kingunerissavaa, taakkununnga suleqatigerusussanngikkaatigut. Taavalu qanoq pitsaanerpaamik qaangersinnaavarput taamatut nikainnippalaartumik nunarput perusullugu ilaalu ilanngullugit pisiariarusuppaatigut, tiguarusuppaatigut, suut tamaavisa tusarnikuuvugut massakkumut. Taakku qaangersinnaajunnaarpavut naalakkersuisooqatigiit oqaloqatissaqannginnamik, oqaloqatigineqarusunnginnamik, sooq pissusiliutaat takoreeramikkit akerliussutsimik takutitsinermut. Innuttaasut taava taamaasioqqusaanngillat, jo, qanorluunniit taamaasiorsinnaapput, taamaasiorsinnaakuttoorput. Maluginiagarali tassa kalaaliinnaanngillat akerliussutsimik takutitseqataasut, qallunaarparujorujussuit, nunarput annaarusunnagu USA-mut aamma akerliussutsimik takutitseqataapput. Sooq taakku akerliussutsimik takutitseqataapput? Assigiinnarpaa russit kineserit maanngartereerlugit aamma akerliussutsimik takutitseqataappata USA-mut qanillattoqqunata. Uaguuna aalajangigassarput kikkut suleqatiginiarnerlugit. Taamaammat uagut nunarput Naleqqamiit isiginngilarput USA-mut ilaasussatut. Amerikkamiunngorusunngilagut. Taamaammat qinersineq sioqqutsillugu taanna oqariartuutiga qujanartumik partiinit tamanit atorneqaraluartoq qallunaajorusunngilagut, amerikkamiorusunngilagut, kalaaliorusuppugut. Tassami suli kalaaliunnginnatta inatsisitigut taanna pisinnaatitaaffeqannginnerput ajoraluartumik tassani killiffeqarpoq. Kisianni akerliussutsimik takutitsinerit uanga ataqqisorujorujuuakka, ataqqisussaavakka qanorluunniit politikeriugama. Kisianni uanga malinnaallunga soorunami peqataasinnaakuttoorpunga imaluunniit qamani soorlu Inatsisartut saavanni akerliussutsimik takutitsisoqarnerani aamma tusarnaaqataasarpunga. Ilaatigullu aamma oqalugialaartarlunga. Kisianni malunnartorujorujuuvoq taamani akerliussutsimik anguniagartik ilaasa paatsooraat. Ilaa isumaqarput akerliussutsimik takutitsigaanni taava USA paasissagaat nuannarineqaratik taamatut oqalunnerat. Kisianni ilaasa atoramikku USA-mut qanillattussanngivittut Kalaallit Nunaat qallunaat nunaannut pituttorusullugu. Massakkullu tassa angusaat tassa Danmarkimut qanillattorneq. Jan Lange tullinnguuppoq. Angalanimi sooruna unikkaanni soorlu Upernavimmi eqqaanut unikkaanni nammineq nerisat akiligassaasoq Qeqertarsuup Tunuani tunisaraa angalativiup tunisarpaata, nå, sooruna nammineq akilertussaagit angalanguit Upernavimmi eqqaani taavalu Qeqertarsuup Tunuani angalatitsiviup akilissagaa. Tassa kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut assigiinngitsorujorujummik inissisimagamik. Tassa taamaammat aamma taagipput inuerusaanertut inissillugu. Taavalu kiffartuussinerit assigiinngitsut marluugamik, Disko Line-ikkut aamma Air Greenland. Tassa nunatsinni tulluanngitsortaa ajoraluartumik aamma. Nammineq statsborgerskabeqalernissaq qanoq piniarpisiuk? Tassa allatut pisinnaanngilagut nammineq naalagaaffinngunngikkutta statsborgerskabi pisinnaanngilarput ajoraluartumik. Kommentar una 1947-meerpoq massakkut qassinngorpat 10 minutsit qaangiuppoq. Angummanniarsuarpunga utoqqatserpunga. TikTokimiit apeqquteqarpallaannginnami qujanartumik. Taamaammat ingerlaqqipallassaanga Riikumut, sooruna naalakkersuisup USA oqaluutilaarusunngikkaa, misiginaq qunusoq. Danmark ilaatinnagu susinnaanngitsoq. Aap. Sanngiitsutut isigineqalersimassaagut USA ajortuinnaannginnamimi imaanngilaq USA-mut atalissasugut haluulaarunik. Imaluunniit ernumanartoqarami DK ilaatinnagu oqaluukkunik. Tassa immaqa arlallit maluginiarsimassavaat, sussanut isillugu skærmikkut. Politikinimi allaaserigaat, Amerikkamiunngooq kalaallit ataatsimeeqatigerusukkaluaraat. Eqqoqqissaanngilaq taanna. Uanga aamma apersorpaannga. Qinersinerup kiguninngua uanga saaffigitippunga. Nunanut allanut naalakkersuisuunikuugama normora piigamikku. Taamanimi uanga tikisinnikuugakku, USA-p nunanut allanut naalakkersuisua nunatsinni Kangerlussuarmiitippara taamani. Taamaammat pissarsiarinissara ajornannginnersimavaat USA-minngaanniit. Kisianni apeqqutiginiagaat tassaasimavoq Jens Frederik qinigaalluarneranut pilluaqquniaraa Amerikap præsidentiata piumappagu. Taava uanga oqarama takorloorsinnaanngilara sooq oqalukkusunneqassanngitsoq nunarsuarmi pissaaneqarnerpaaq angut USA-p præsidentia. Qanorluunniit nuannarinngitsigaluaraanni inuttaa uagut præsidenterinngilarput nunamut allap præsidentia. Qallunaat oqalukkiartorniarsarivarpaat nunat allat siuttut tamarmik oqalukkusuttorujuugaat sooq uagut oqaluutissanngilarput. Ajoraluartumillu taanna kaammattuutiga atorumanneqarsimanngilaq akerlianik akerliussutsimik takutitsinermik peqataaginnarput taakku naalakkersuisooqatigiinngortut. Taamaammat aap massakkut naalakkersuisut Danmarkimut pituttorlutik namminiilivinnissaq ungasillisarlugu utoqqatsissutinnik ulikkaavipput allaat paragraf 21 kommissioni pilersinnissaa suli qapputigivaat kisiannili qiviaraanni tunngavilersuutiminni tassa asuliuq kinguarsaaniarlutik sivitsorsaaginnartut alloriarnissamik ataasinnguamilluunniit soqanngillat, pilersaaruteqanngillat. Taamaammat aap sanngiittutut isigisat paasilluarsinnaavara nalulikka taamatut. Hans Otto Møller allappoq nunarput aatsitassap tungaatigut nunarsuarmi pisunersat ilagivaat qallunaat akikinaarujussuarpaat ukiumut 3-4 milliardilerlugu. Suu. Sisi allaqqippoq soorlu psykoterapeut ilinniagaq naalakkersuisuniit aningaasaliiffigineqarnikoq ilinniarpugut ukiut sisamat ilaqutariinnut sullissinermi tapertaaniassagatta. Sunaaffa suliffissaqarata. Nå. Nuuk avataaniittugut. Oorpassuit akileraartakkagut inuiaqatigiinnut utertissinnaagaluagut inuiaqatigiinnut. Naammassinikuulluni nukillalaarneq. Paasinalaassora, taannarpiaq pillugu nalunngilara, malinnaangaatsiartoqarta taakkununnga. Ujartulaassavara taannartaa. Qaammasaqarfigivallaannginnakku suliffittaa pillugu kisianni paasilluarsinnaavakkit, taanna erloqinassaaq. Uanga timmisartortartutut ilinniareerlunga ingerlaannaq suliffittaarpunga nunatsinni. Kisianni imaanngitsoq kalaaliugama suliffittaartunga. Kisianni politikkikkut iluarinerugamikku kalaallinik atorfinitsitsilaartarunik. Kalaaliinnaat atorfinitsinneq ajoramikkit, avataaneersut nuannarinerusaramikkit, ilinniartitsinissaminngaanniit. Ajoraluartumik ullumikkumut. Aali uanga 90-ikkunni atorfinittunga. Kommentarit uanga takuallalaarlugit. Suli angummatinngillat, aap. Tamaviaarniarsarilaassanga massakkut 53-imik pivunga. 10 minutter suli kinguaattooqqavunga sukkanerusumik. Partiit ikilinissaat eqqartornikuuisiuk ikilippatalu oqaloqatigiinnassagunarluni, iluaqutaaginnassagunarluni, tassami partiiorpassuit namminiilernissaq kinguarsartuarmassuk. Eqqartorneqartarnikuuvoq kisianni tunngaviatigut ataatsimoorfissarinnginnatta. Uagut soorlu assersuutigalugu massakkut Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, Siumut Atassullu partiitut ataatsitut isigaagut. Allaanerussuteqanngillat imminnit. Tamarmik alloriarusunngillat namminiilivinnissamut. Qallunaajuneq nuannarineruaat. Utoqqatsissutinik ujarlertuaannarput alloriarnissamut. Kingusinnerusukkumut. Kisianni Nunatta iluani politikkimut assigiinngissinnaallutik. Taamaammat apeqqutaavoq qanoq isiginerlugu partiit assigiinngitsut. Namminiilivinnissaq kisiartaannginnami. Kisianni namminiilivinnissaq alloriarfigineqarnianngippat partiit isumaqannginnami. Taava aningaasanik pinnguarfittut nunatsinni atuinnaramik issaviit kissalaartut piginiarlugit. Isumanni. Bo Ole Olsen, sooruna USA Danmarkilu EU-lu kisiisa saaffiniarneqartut aningaasarlu taakkunani nalerukkiartortoq sorsukkusuttuinnaammata Issittormiuoqatigut ajornarsimaneramik. Naamik tassa qallunaanut piluttorusuinnaramik ajoraluartumik. Ajoraluartumik. Angummanniarsaripallalaarlunga ukua ilai aqqusaarnikuusagut, imaattulaarlugit. Aana Verner Michaelsen allappoq aalisartut piniartullu umiatsiaararsortut imaannginnerpa uagut ataqqisagut qallunaaniit nikanartutut isigineqarmata naalakkersuisuniit nungusarneqartutut pineqartut. Tassa piniagassat pingaarnerugamik, aalisagassat pingaarnerugamik pisassat amerlassusaat qulakkeerniarlugu aalisagaqassasoq kalaaleqarnissaanit. Immaqa taamatut uanga naalisarusuppara. Qallunaat allamiullu isaanniit uumasut illersugassagamik kalaallit illersugassaannginnami. Taamaammat nunap inoqqaavinni pisinnaatitaaffinnik peqaraluarnerput qinigaaffiup kingullerli atorumanngilaat, uanga isumaqarnikuugaluarama aammami suli tusartarpara partiit ataaseq nammineeruvoq aamma nunap inoqqaavinni sullisserusupput kisianni killormorluinnaq iliuuseqartarlutik. Eqqumiitsorujorujuuvoq malinnaavigissallugu. Suna pingaarneruva piniagassat imaluunniit nunap inoqqaavi. Tassani nalinginnaasumik nunap inoqqaavi pingaarnerusaraluarpoq. So. Hallo, Elin Sofie Sandgren. Australiamiummi. Hallo. Immaqamiuna aamma qaaqqusisinnaannginnama TikTokilu, ukualu atorakkit TikTokip nuisissinnaannginnagu qaaqquserusunnaraluaq sangatak. Jensi una aamma ilassisoq. Nå, TikTokimi kommentarini saapallappunga. Ilumut, taanna tikeraarput. Ernumassutiga aana ataaseq, Jens Dahl allappoq. Ernumassutiga aana. Naalakkersuisut selvstyrelov nutarsarniarpaat paragraf 21 piissagaat. Tassami tunngaviatigut sooq paragraf 21-mut ataatsimiititaliarsuarmik eqqarsartuusaarpat namminersornermut inatsit nutarsaannarniarunikku. Taavalu qanoq ajornanngissigissava annaanissaa inuiattut kinaassuserput atorusunngilaat naalakkersuisooqatigiit paragraf 21 atorusunngilaat qaqugu piissavaat ilumoorputit. Qaqugu una inuiaat sulisut aningaasarsiaat qaffannianngikkaat qanoruna, akitsorteriinnaratik tamanik. Ilumoorpoq. 3500 kroner piniartoq aalisartoq akileraqqaarluni piniarsinnaalersimasut. Tassa taanna nunap inoqqaavinni pisinnaatitaaffinni uanga isinni uniuingaatsiarneq kalaallillu kikkuuneranni uniuingaatsiarujorujussuarneq. Iluaq najorsilaarlunga. Ilumut nunatta erna mamarpaluk. Suu. Mamarsalaavissorpunga. Taava ataaseq aperivoq sooruna Tunumi nunarujussuaq eqqissisimatitaasoq. Tassa pinngortitaq pingaarnerugami kalaallinik oqangappunga. Apeqqut pitsaasorujussuaq. Soormitaava inatsisitoqqat ullutsinnut naleqqukkunnaarnikut atoraat 2006-ineersut, naleqqukkunnaarnikut. Niels Søren Lyberth naleqqukkunnaarnikut ullutsinnut. Sorlermitaava 2006-ineersoq eqqartorit. TikTokimi apeqqut taanna imaatulaarlugu. Akinissaanut takulaarlugu. Assa, angummatinngiippunga ila kommentarinut massakkut, Facebookimi TikTokimullu ila. Louis Jonathansen to, uanga akuerisinnaanngisara, aana. Uanga akuerisinnaanngisara, sakkutuumut ilinniarfik uanga imatut paasigakku, inunnik toqoraasutut ilinniarneq aallaat sumut atortussiaava? Soorunami inummut atugassiaq taamaattumik akuerisinnaanngisakka sakkutuut. Tassa aamma massakkut kusassaasorujorujuupput, sakkutuunngorsaaneq ingerlatartik naalakkersuisooqatigiit qinigaaffiup siuliani tamaviaarutigisaat tassa isumaqarpoq qallunaatut, qallunaallu sakkutuui salliutillugit kalaallit aallaaviginagit ingerlatserusunneq. Imaattut taallattaavaat qanormaa Arctic Rangers, Greenland Rangers, taakku 2018-imi qinigaaffimmili qaqeqattaarnikuusaraluakka massakkut taakkunnarniartuusaaqattaarput, kisianni takoreerparput isumaqatigiissumik, tassa qallunaatut sakkutuuutillugit taamaallaat taamaasiorusupput. Maani nunatsinni sakkutuutuunngitsoq kisianni nunatsinni nakkutilliisutut, imartatsinnik, nunartatsinnik, silaannartatsinnillu sungiusaarusunngillat. Qallunaat sakkutuut ataaniitikkusuppaat tamatigut. Tassa taamaammat ilumuuissorputit tassa sakkutuussanik katersorusaarput qallunaat. Taavalu ullut arlaanni namminiileriataassagut, Naleraq siuttunngoriataassagaluarpat avissaarnissatsinnullu Danmarkimi alloriassagaluarutta atorsinnaanngilagut sungiusagaat. Qallunaat systemiannut sungiusagaammata uagullu systemissatsinnik nunatsinni tulluartumik suliaqanngivissorlutik. Tassa imaappoq aqagu naalagaaffinngoraluarutta naqqaniit nakkutilliisussatsinnik sanasariaqalissaagut. Ilinniarnikuusunnguit ukua qallunaanngorsakkat, Arktisk Basisuddannelsimik taasaat massakkut sakkutuunngorsaanerannut nuannarinnittorujuugaluarpoq tassunga, tanngassimaarutigivaat kalaallit erfalasuat atorlugu aamma sungiusarlutik uffa qallunaat sakkutuujullutik. Kalaallit sakkutoorinngilaat tassa ajoraluartumik killiffia. Taamaammat paasilluarsinnaavakkit. Unnummut aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq qanoruuminnera qanoq igaajuk ajoraluartumik takunngilara. Takullatutuaraangatsigu takorusunnaartaraluarpoq kisianni ajoraluartumik angumerinngilara naalliunnaq. Aana taanna torrak aana kommentarit takulaarikkakka TikTokimit. Taava Nukannguaq Christiansen allappoq qinersinerni ukiup affaannaa maani najugaqarsimagaanni qinersisinnaalertarneq sivikippallaaqaaq. Tassami qallunaarpassuit taamaalillutik naalagaaffinngornermik sulissuteqartut ajorsartittaramikkit. Allanngortinneqarsinnaava? Tassa allanngortikkusunngivippaat, imaattoq naalakkersuisooqatigiit eqqartornikuuaat, qinigaaffiup siulianiugunarpoq. Ajoraluartumillu tassa tamatigut qallunaajunissaq qitiutippaat. Qeqertarsuaq. Tassanimi ajortoqanngilaq qallunaajunissamik. Uanga ajorinngivippara qallunaat nunatsinniikkusuttut aamma. Kisianni taakku aallaavigalugit suliuaannarneq taanna ajoraluartumik killiffigivarput. Sooruna kommissionen Qallunaat Nunaanni nunarput pillugu isumasioqatigiittut, ICC ilaalu ilanngullugit iluamillu tusarfiginatigit. Tassa kalaallit pillugit sulinnginnamik immaqa taamatut taaginnarukku uanga isinni. Ajoraluartumik issiaviit kissalaartut aallaavigalugit immaqa oqallittuusaartarneq. Islandimiutut iliorsinnaannginnatta ullormiit ullormut naalagaaffiuffeqatigiinnit anigamik ilami ukiut qulit sinnerlugit utaqqeqqissinnaanngilagut. Jo, Miki, apeqqutit torraasorujuuvoq, ullormiit ullormut anisinnaavugut. Kisianni neriorsoqatigiinnikuuvugut, assammeqatigiinnikuuvugut qallunaallu. Siulleq maani nunatsinniit nalunaarfigineqassapput danskit, namminiilivinniarpugut. Taava isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Isumaqatiginninniareerutta qanoq avissanersugut Inatsisartut taasinneqassapput, immaqa Inatsisartut akuereqqaassavaat taanna isumaqatigiissut taavalu sisamaattut pingajuaniunngikkuni, naa pingajuaniippoq. Pingajuaniippoq taava innuttaasut taasinneqassallutik nunatsinni. Angerpata taava danskit Folketingianni aalajangissavaat Kalaallit Nunaat pigiunnaarparput. Kisianni aamma taanna aqqut atornagu toqqaannaq FN-imut naammaalaaruteqarsinnaagaluarluta aniniarpugut massakkut. Kisianni aqqut taanna pisariunerulaarpoq sanilliullugu massakkut periarfissaqaraluaqaata aninissatsinnik. Kisianni paasilluarsinnaakuttoorpakkit taassuminnga. Australiami isaanni Kuannersuarnut isiginninnerat ajugaaffigaassimik nipilik qanoq isumaqarfigaasiuk? Annerusumik soqutigivallaanngilakka qanoq oqariartuuteqarnerat imatut paasillugu massakkut eqqartuussivikkut ingerlanneqassaaq. Uagut tamatigut pingaartipparput Inatsisartuugatta politikeriugatta isummersinnaagaluarpugut eqqartuussinerit ataasiakkaat pillugit. Kisianni naammassinissaa utaqqerusunneruara. Akerlianik uagut oqaatiginikuusarput taamani oqariartuut pingaaruteqartut tassaavoq uagut Naleqqamiit isumaqatiginngilarput Kuannersuarmi aatsitassarsiortoqassasoq namminersornermut inatsit atuutsillugu tassa Danmarkip affaa pigisussaatillugit. Taavalu aamma uranisiortoqarnissaa ima aatsitassarsiorneq innuttaasut eqqaaniittut eqqugaassappata isumaqatiginngilarput pinngortitaq eriagisassatut aamma isigaarput tassani taannalu aatsaat qulakkeeqqaarlugu pisinnaatillugu. Taamaammat uran aappiunngilagut, uran naamiunngilagut kisianni aatsitassat nunatsinni aningaasartaat tuttalerpata ajorinngilarput. Kisianni imaanngitsoq taava suna tamaat angeripput, uran angeripput ilaalu ilanngullugit. Oqarnikuugatta uagut qinigaaffiup siulianili innuttaasut taasitikkusuppagut politikerit sangujoraarnerat qaangerniassagatsigu. Erni Samuelsen allataq qaangerpat ulaqqilaat ujalaariarlugu. Aana. Naa, unalumi aalisartutut piniartutut peroriartorluni ilinniarsaraluni sakkortoq. Uanga maanna ilinniarpunga. Oqaatsitigut pikkorlulluni sakkortuvoq. Aalisartuunermut utersinnaanngilanga. Ukiut 40 sinnernikuugakkit. Kisianni takorlooruminaappoq aalisartut amerlanerit ilinnialernissaat, ilinnialersinnissaat ilimaginngilara atuakkat amerlanerpaat qallunaatut aallaqqatillugit. Tassa paasilluarsinnaavakkit, paasilluarsinnaavara. Angummappunga kiisa. Malik Simonsen allappoq: Naalakkersuisumik ataatsimik toqqaassaguit kina naalakkersuisuni sulilluarnersaava? Utoqqatseraluaqaanga kisianni nalugakkaluunniit eqqaamanngilaluunniit kikkut naalakkersuisuunersut. Nuisanngingaarmata. Jens Frederik nalunngilara naalakkersuisut siulittaasuusut soorunami. Mutsi aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq. Kikkuuppamma? Peter Borg, aalisarnermut nunalerinermullu. Anna Nivilu soorunami. Illuatungiliuttuugallarami nipiliornerpaat ilaat ingikkamik kinguporsornersuaraasiit, iliuuseqarnaveersaarnersuaraasiit, allannguinaveersaarnersuaraasiit. Taava ilissi apererusuppat nittartagaq qiviarnaveersaarpara. Kikkummaa naalakkersuisuppaa aamma? Shit. Isigivunga puigugaqarlunga. Nå ja, Aqqaluaq. Sumummaa naalakkersuisuuvoq? Angallanniusassuaq. Qanormaa? Maasilu. Maasi aana kommentarini allappoq aamma TikTokimi, qujanaq. Naajalu Vivianilu qujanarujussuaq. Kaa. Piaarinngivissoraluarpunga eqqaamanngivissorakkit takussaanngingaarmata. Naamik. Uanga pitsaasumik naalakkersuisumik naliliissagaluaruma aallaaveqassaaq kalaallinik sullissisoq. Kalaallit ulluinnarsiutaanni pitsanngorsaasoq. Sooq ataasiakkaat nersualaarusunnginnerikka oqaatigisinnaakuttooraluarpakka. Kisianni Immaqa konstruktiv kritikkitut tassa imatut ajortussarsiorlunga oqaatigissanngilara. Kisianni taalaaginnassavakka atii immaqa ukua allaqqasut tunuaniit qummut imaattussavakka. Naja Nathanielsen sooq sulilluartutut isiginngilara. Kalaallit ulluinnarsiutaat nalimmassarfianut ingerlannginnami. Kisianni kalaallit allamiut inatsisaannut nalimmassarnissamut naligiissitaaneq ingerlanniarsarigamiuk. Vivian, Inatsisartunut isumaqatigiissutiginikuusani Issittumi periusissia avaqqutiinnarlugu atsioqattaartoq isumasiuisuusaalaartarluni, kisianni annerusumik peqataatitsinani sulisoq, naamik. Maasi, 27-minngooq aatsaat sulissaaq, takutitsissaaq, oqarluartaartoq malugaara, isumaqatiginartorujunnik, nuannersorujunnik oqariartuuteqaqattaarpoq. Aaqqiissutissanillu tikkuussinngivilluni. Ukua ajorput, ukua ajorput, ukua ajorput, naalakkersuisuulluni. Taamaammat suli takutitsinngilaq. Naapeqateqattaarpoq. Tassa taamaasiortuaannavippoq, angalaqattaaginnavittarput. Inatsisilli nalimmassarnissaat. Nivi, qineqqusaarnerup sioqqutilaarlugu oqariartuutaa immaqa pingaarneq tassa qallunaat oqaasii qatsutilaarlugit uanga oqaasikka, uanga naliliinera ersarissumik taalaassavara. Kalaallisut tuluttullu ingerlatsilersinnaanissaq nuannernikuugaluaqisoq. Aamma tassunga allanngoortoqarpaluppallaanngilaq. Kinama taassuma, kinama aamma. Nivilu. Puioqqippakka asit naalliunnaq. Qivianngujoorpakka. Kikkut naalakkersuisuunersut sangatak eqqaamanngivippakka. Naalakkersuisut naggat gl iserfigeqaakka. Naalakkersuisut. Aap. Anna Wangenheim. Isornartorsiugami, Danmarkimi pituttornersuaq pillugu Cubamut nakorsanik aallerusulluni, oqariartuuteqalaarnikuulluni uagullu, naalakkersuisuuteqaraallarat 21-mi coronap nalaani isornartorsiugami nammineq Danmarkimut pituttornissamut aqqutissiuinnarput danske regioniusassuarnut, ilanngutsikkusullugooq journalsprog qallunaatut ingerlatsisut taakku pulaffigerusuppaluppai. Suna tamaat kinguporsorluni aallasaffigisaat nersualaagassartaarpaluppallaanngilaq. Naalakkersuisullu akisussaaffigisai napparsimmaveqarfiit sumi tamaani matoorallattaallutik inissillutik iliuuseqarfiginiarnatik. Taava Aqqaluaq sulerinikuuaa, saqqummiussisaqattaalaarpoq naaperiaanissamik oqariartuuteqarallattaalaaraluarpoq kisianni suna takutippaa naluara. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq nalilersinnaanngilara. Allannguinngilaq ileqqutoqqat ingerlatiinnarniarlugit naalakkersuisooqatigiit siuliini, iliuuserisaat nangiinnarpaat tamarmik nalileruminaatsippara. Taava immaqa qullersat marluk taakku siuttut tikissagukkit. Ajoraluartumik qinigaaffiup siuliani, aqutsinerlunnerujussuaq akisussaaffiginikuusaa Mútep. Ingerlateqqippaa aningaasaqarnermut naalakkersuisutut, angeramiuk massakkut atsioramiuk aningaasanut inatsit 2026-moorsoq, moortoq. Ajorneraaramikku qinersipallattariaqarpugut, tatineqarpugut, suna tamaat oqaatsit atorneqarnikuupput, nunatta karsia imaannaanngitsumik inissisimavoq, aappaagumullu aaqqiissutissanik ataasinnguamilluunniit iliuuseqarnatik. Taamaammat toorpallaanngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat ajoraluartumik nalilissagukku, anguniagaqarsimanngilaq qineqqusaarami, kisianni oqarluartaarutit tusarneqqusaarutit atorsimavai, kinaassuseqanngillat partiitut, nutaanik anguniagaqanngillat, Danmarkimut pituttorusunneq kisiat aallaavigivaat. Taamaammat Naalakkersuisut neriuppunga tamakkerlugit aperigitikkama sorleq torrallaanerpaava. Tusagassiortunilluunniit immaqa apeqquteqartartut, tusagassiortut qanoq oqassuunga pissarsiarisinnaanerluunniit ajoraat nalileruminaakkamik. Taamaammat kinguporsornersuarmut ingerlatsisut. Ja. Kina naluaraluunniit kina pitsaanerpaatut ajornakusoorpoq uannut. Uanga aamma anguniakkakka allamiikkamik. Ulluinnarsiutinik ikilisaasoqanngilaq ajoraluartumik. Allaffigitillattaalaarpunga. Utoqqatserpunga. Ilumoorpoq, naalakkersuisoq ataaseq nersualaarusuppara. Kingusikkaluaqisoq, Pintsiaraq, tunuarniuteqarnini ataqqisorujuuara. Tassami malitassavarput inatsisinik. Inatsisinik malinninngikkaanni nalinginnaasuuvoq naalakkersuisut tunuarnissaat. Tamakkiisumik akisussaaffik tigullugu tunuarpoq. Ilumuissorpoq taanna ataqqisassaavoq. Nikanarsanngilara taamatut oqariartuuteqarninni. Torrallatut taanna isigivara akisussaaffimmik tigusinera tassani. Taanna ajortumik allamik eqqaasinnaanngilara. Tassa ilumuippoq. Kisianni. Nungukigama aatsaat. Nå, unnummut. Qassit tiimereerpunga, oqanngippunga. Nå, qanoq isutigisimava? 1 tiimereerpunga. Uanga unnummut tassunga immaqa killikkallalaariarlunga. Taava akulikinnerulaarnissaa ulluni tulliuttuni neriuutigisinnaavara, allat aamma qaaqqusinnaaniassavakka. TikTokimilu aamma allat qaaqqusinnaallugit, immaqa immikkoortitaarissaanga aallakaatitsinnikka. TikTok immikkut taava kommentariinnaanatik aamma allat peqataasinnaanissaat periarfissaaniassaaq. Taava una nuanneramimi ilanngutilaassavara, allaanngivikkami illit naalakkersuisut siulittaasunngorit suna tamarmik aaqqissisut. Kukkunngisaannartoq inuk. Illimmi issuit pitsaanerpaavit? Naamik, kisianni tassa allaanerussuterput. Uagut pilersaaruteqaratta qanoq iliussanerluta siuttuugaluarutta. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinneq, ineqarnermut aaqqissuusseqqinnissaq, tamarmik qineqqusaarutiginikuusagut saqqummiutereernikuugatta, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit piiarnissaat, utoqqalinersiuteqarneq, pisortanillu pisartagaqarneq, studiestøttiuppat, socialiuppat, taakku tamarmik takorluugaqarpugut, qanoq aaqqissanerlugit. Taamaammat ineqarneq, angallanneq, aalisarneq, nalimmassartussaasagut taakku tamarmik qineqqusaarutiginikuugagut. Taamaammat imaanngilaq uagut kukkusinnaanngitsugut, kisianni aap uagut qineqqusaarutissagut pimooruppagut. Tassa allaanerussuterput allaninngaanniit. Kisianni isornartorsiuineq imaanngilaq uagut kukkusinnaanngitsugut. Massakkut uagut pissaaneqartuunngilagut, uagut suliassaqarput nakkutiginissaat pissaanillit. Qineqqusaarutitik qimarratigivaat susinnaanngilakka. Kisianni taakkartorsinnaavakka. Taamaammat iluaagigaanni naalakkersuisooqatigiinnik isornartorsiuisunga utoqqatseraluaqaanga. Angaasussiaanngilanga uanga kisianni taakkununnga. Taavalu kusassarsinnaagussiuk, kusassarusukkussigit iliuusaat takanna. Kisianni uanga suliassarinngilara taanna. Kisianni imaanngitsoq torrattuliorsimappata nersualaarsinnaanngikkikka. Kisianni takutitsinnginnamigut suli. Taannaana ajuusaarutilaaginnariga taanna. Nå, 1 timinngormat unnummut tamaanga killikkallassaanga. Tamassi, qujanarsuaq TikTokimi, Facebookimi, aammalu YouTubemi. Tusass.